Lokasi memancing ikan sidat. Kita harus berjalan untuk mencari lokasi kira-kira di mana ada ikan sidatnya berada. Jadi ini beberapa cara untuk memasang umpannya, yaitu ikan lele. Lelenya masih hidup. Ya, harus hidup dia, supaya bergerak nanti di sungainya, sehingga itu akan memancing sidat kotak. Itu dia. Ini dikaitkan saja. Sekarang tinggal pasang deh. Kita akan mencari posisi lagi. Kita harus bersabar mencari di mana kira-kira ikan sidatnya berada. Di kayu-kayu tumbang kira-kira dia ikan sidatnya ada. Yang khusus dimancing-mancing. Iya, udah. Oke. Dia tuh hidup gitu kan. Itu jangan mati, harus hidup dan bergerak. Dalamnya sungainya selesai. Sebenarnya dia di kayu-kayu ini bersarang ke sini. Udah masuk kali tuh kan, Am? Nggak mudah nanti lepas. Kemarin itu ya? Itu sama. Di sini yang dapat ikan apa? Ikan. Pancing yang terakhir, pancing yang ke-21. Lewati bambu yang rimbun. Harinya kita akan mengambil pancing yang kita telah pasang kemarin sore. Sudah dipasang kemarin sore. Disentuh pun enggak. Ya. Oh, kok bunyi, Bang?
Tidak teman. Ternyata kita dapat ikan sidat. Hampir tercabut nah. Udah hampir tercabut ya. Curangnya sudah hampir lepas carinya. Wah, strike. Strike. Wih, sadis. Wis. Akhirnya ikan sidaknya dapat juga. Lepas ya kemarin. Wis. Teman-teman. Sadis. Wih. Wow. Mana Fariman? Apa itu? Hasil lagi sih kita pegang ini. Nah. Ya. Hampir ngomongnya. Situasi. Bentar ya. Tapi kuat kok itu. Hasil pancingan pagi ini Wah, lihat ini, teman. ikan sidat Wow. berukuran 2 kg. 2 kilo. Kita dapatnya di sini. Tadi waktu Kita lihat. dapatnya di sela-sela kayu sana. Itu. Nah. Ini dia besarnya pemirsa. Ya, kita foto juga. Oke, nah ini dia. Keren. Kita dapatnya di sini ya. Oke. Oke, mancing ikan sidat. Mantap.